Komala bufang na hamjanai khajani takuk bukuk. Omong kha Japan ni dekupon kaham kuk nisle kaham sini komala thai obo. Angbo kaham ongani hini kaimani semana sai bunaika. Tismosmo kukhuyo tongmani. Phiaba taklai tabo monmani sai naimani belai kukhuyo kalayo. Belai kukhuyo hinka to seng naragliya taibo kaham komala tongo. Boni bagai khajani takuk. Dekupon komala nang naregnaka phangsa naragdi angle phangsafa naragliya. Kabangma komala kaina nango kabangma komala na satyagoi naichomna nango. Naichomani bisingo ha kari jagawa ango komala na bahike kabang naregnai khajani takuk. Boni bagi tini tai phangni tongmani bona ang rai khibinai. Obongkha phangsa ni bisingo tabo bathai chapaijak bufang. Khajani takuk nong bahai na dekpogun tongklai phangsa barata naragdi. Hambai.